No hei, räägime WordPressist. Mega tavaline olukord veebipoes on selline, kus teil on mingisugune toode, aga teil on näiteks seda sama toodet, aga erinevat värvi või erineva kujundusega, aga sisuliselt on sama toode. Ja sellisel puhul kasutatakse WooCommerce'is varieeruvat toote tüüpi. Ja ma näitan ühte varieeruvat toodet ühe meie kliendi töös oleval veebisaidil, tema loaga muidugi. Siin on siis variatsiooni nimi on suurus ja siin saame valida, millise suurusega toodet klient tahab osta. Ja selle näite puhul on tegemist variatsiooniga nimega suurus, kuid neid variatsioone võib olla igasuguseid. Ja selleks, et lisada erinevaid suurusi, ehk siis variatsioone oma tootele, vaatame korraks siis oma koduleheküljel olevat lõviportreed ja üleval on selline WordPressi tööriba ja seal peal on väike nupp muuda toodet. Lähme muudame seda toodet. Ja allpool toote parameetrite juures näeme, tegemist on lihtsa tootega. Enam see toode nii lihtne ei ole, nüüd on ta varieeruv toode. Valime siis siit toote andmetest varieeruva toote. Ja sellega seoses mõned toote parameetri aknad siin muutusid. Kõigepealt peame sisestama omaduse. Omaduse nimeks paneme suurus. Lisame siis siia väärtused. Nagu näha, sellise pikliku pulgaga on vaja eristada need erinevad omadused. Ja tähtis on ka tähele panna, et kasutatakse variatsioonide puhul on kindlasti vaja sisse lülitada. Aga salvestame siis vast sisestatud omadused. Ja lähme vaatame variatsioonid, ehk siis see on see koht, kuhu me saame lisada selle toote erinevate suuruste parameetrid. Variatsioonid. Kuna hetkel ei ole ühtegi variatsiooni lisatud ja üleval on nupp Generate Variations, selle abil saab sisestatud omaduste järgi lisada erinevad variatsioonid. Ja näha on, et tekis meil nende kolme sisestatud omaduse järgi kolm uut variatsiooni. Ja iga variatsiooni puhul on nüüd erinevad toote omadused, hind, tarne ja laoseis ja nii edasi. Täidame siis kõikide variatsioonide väljad. Ja salvestame muutused, kui kõik on täidetud. Ja ka uuendame selle toote kindlasti. Nüüd lähme oma kodulehekülle. Otsetee on püsiviite juures. On tekinud selline link, kus me näeme selle toote otseviidet. Vajutame selle peale ja näeme, et saame suurust valida. Kui valime suure, on hind 1, on keskmine, on väiksem ja kõige väiksem. Ja ongi korras. Saime muuta oma tavalise toote varieeruvaks tooteks ja selline väike nipp. Ehk siis iga toote variatsiooni puhul ei pea sisestama uut toodet, vaid saab samale tootele lisada uue variatsiooni. Ja igal variatsioonil saab olla oma hind. Tere, mina olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@massroom.ee.